vun der leschter Legislaturperiod hei zu Iechternach? Wat war an Ären Aen positiv, wat war negativ? Jo, wa mer elo kucken, wat déi lescht 6 Joer eigentlech positiv, negativ war, Mir hunn eis Méi gemaach a mir hunn d'Schäfferotserklärung eng Kéier duerchgeholl a mir hunn du kënne feststellen, dass awer ronn 80 Prozent vun deem, wat do ugekënnegt gi war, eigentlech net esou ëmgesat ginn ass. An ech mengen, d'Iechternacher Leit hunn dat och um Terrain matkrut. Mir hate jo elo net méi spéit wéi virgëschter nach eng Table ronde mam Mouvement écologique an do ass och festgehale ginn, dass effektiv net konkret vill um Terrain geschitt ass. Gëtt ëmmer erëm op déi finanziell Situatioun vun der Stad Iechternach verwisen, déi net vill Spillraum géif iwwreg loossen, wou mir awer mengen, dass och mat klenge Mëttelen heiansdo kann de Leit gehollef ginn. Positiv wëlle mer awer och ervirhiewen, Projeten, déi elo vläicht net grad op reng Initiativ vun der Gemeng zréckginn, mee wat mir positiv ervirhiewe wëllen, ass zum Beispill elo, wat a leschte Joren um Séi geschitt ass, wou mat Hëllef vun der Forst an Naturverwaltung awer ganz vill Fortschrëtt gemaach ginn ass. An ech mengen, dat dréit natierlech och zum positiven Image vun der Stad Iechternach bäi. Negativ Saachen. Negativ Saache fanne mer, dass a sech net déi richteg oder iwwerhaapt keng Prioritéite gesat gi sinn, wéi et elo fir déi nächst Jore soll virugoen. Ech mengen, Iechternach huet sech engagéiert am Pacte Logement, fir elo e Beispill ze nennen. Dat heescht, Iechternach soll wuessen a senger Bevëlkerung, wat jo natierlech och mat sech bréngt, dass mussen nei Infrastrukture geschafe ginn, wéi zum Beispill nei Schoulen, Crècheplazen, Maisons relais an esou weider. An do ass einfach versäumt ginn an deene leschte 6 Joren, sech do Gedanken doriwwer ze maachen, wéi geet et och iwwert déi 6 Joer vun enger Legislaturperiod eraus virun. Wat elo reng de Maart Plaz respektiv Iechternach Zentrum ugeet an och de Problem mat de Motorrieder, ech mengen, d'Maart Plaz, dat ass natierlech en, wann een esou wëll, de facto haut schonn, wat se nennen eng Zone de rencontre, e shared space, dee gedeelt gëtt vu Foussgänger, Motorrieder, Vëlosfuerer, Autoen. Dat ass natierlech elo an der Praxis nach net esou ëmgesat eigentlech, well d'Reglementer feelen. Dat ass och eng Léisung, déi een vläicht nëmmen an d'A ka faassen, wann aner Problemer geléist sinn, déi ronderëm Iechternach sinn, wéi den Trafic ronderëm Iechternach ka leeden, dass en net méi muss duerch den Zentrum fueren. Do ass keen, dee vum grousse Contournement haut nach dreemt. Dach, gedreemt gitt wahrscheinlech nach. Ech menge mer brauche guer nit iwwert d'Tunnelléisunge, wou csv an DP an der Zäit alt driwwer diskutéiert hu fir ënnert de Park erduerch oder Iechternach leit op 170 Meter iwwert dem Mieresspigel. Ech mengen, do muss mer net vill Tunnele gruewen. Ech mengen, do komme mer zu näischt. Perséinlech relativ schockéiert war, mer hunn nach net vill dodriwwer geschwat, dat ass dat d'Majoritéit elo gesot huet, Mir wësse ganz genau, mir wäerte verschiddene Leit de ganze Verkéier op d'Hausdier kéieren an doduerch entlaaschte mer aner Leit. Wat dréngend muss gemaach ginn, dat ass, an eis Schoulinfrastrukturen, an eis Sportinfrastrukture muss investéiert ginn. Dat ass ganz kloer. De Gemengerot, den aktuelle Gemengerot oder Schäfferot hat ugekënnegt, d'Sportshal an d'Piscine ze renovéieren. Do ass e groussaartege Projet lancéiert ginn an deen ass awer net realiséiert ginn. Dat heescht, mir stinn elo erëm d'selwecht do, mir hunn eng Infrastruktur, déi vereelzt ass, déi net méi den Normen entsprécht, wou scho vun der Inspection du Travail et des Mines Restriktioune gesat gi sinn. Do muss ganz dréngend eng geschéien. Dann hu mer Infrastrukturen, déi och mussen ausgebaut ginn. Dat sinn notamment an der Betreiung vun de Kanner. Mir hunn haut Lira do stoen, déi geplangt war als eigentlech eng Crèche, déi awer haut aner Fonctiounen nach zousätzlech huet. wéi zum Beispill de Précoce, wéi eng Maison relais, wéi d'Schoulkantin muss ophuelen. Déi Lehrer, déi platzen aus allen Néit, déi hunn einfach net méi genuch Plaz fir hirer fundamentaler Funktioun, dat heescht der Crèche nozekommen. Also dat, wat mir de Moment Recycling Center nennen, mengen ech, huet deen Numm guer nit verdingt. Dat ass, wéi déi nei, den neie Gemengeschantier dohinner komm ass, ass déi Fläch do goudronéiert ginn. Do si e puer Container, esou À la va-vite dohi gestallt ginn. Ech mengen, dat do kann et einfach net sinn. De Georges Schmit, dee jo hei bei Eech och aktiv ass, dee kennt den Iechternacher Recycling Center jo besser wéi mir. Ech fueren all Dag derlaanscht, dat ass bei mir an der Strooss. Et gesäit einfach, gutt Lëtzebuergesch, schissi aus. An zwar vum Patrice Fred, Wat maacht der wéinst dem wëlle Campingtourismus? Bon, ech mengen, dat géing e bëssen a mäi Kader erafalen. Et ass e Fait, dat déi lescht Zäit ëmmer méi Camper, Camper ass eng Beweegung, déi wiisst an déi och déi nächst Jore wuessen wäert. Wisou kommen se wahrscheinlech alleguerten hei op Iechternach? Deels well natierlech Iechternach wonnerschéin ass, do si mer eis jo ganz eens. Et ass awer och esou, dat déi Nopeschgemengen hinnen all Méiglechkeete blockéiert hunn, a wuel wëssentlech wisou. Ech menge mer ginn hin, Rouspert, déi hunn op hire Parking Barrièren op 2,5 oder 2,75 Meter gesat, do kënns mat esou engem Gefier net méi erop. Zu Bäerdref genausou. Ma déi Leit wëllen heihinner kommen an déi ginn dohinner, wou se hir Plaze kréien. Et ass elo esou, dat dat elo net onbedéngt elo de mega Client ass fir Lëtzebuerg, fir Iechternach, well déi Leit hunn alles derbäi. Déi, dat eenzegt wat se hei loossen, dat ass hiren Dreck. Mir sinn do ganz iwwerzeegt, dat an engem Kader vun engem, also ech weess vu mir selwer a vum Camping officiel, mir hu Stellplazen, mir hu Stellplaze fir Camper an dee Client gebraucht se einfach net. Dee seet sech, ech hu 50, 60 oder 100.000 Euro fir mäi Camper ausginn an dat huet mech Sue genuch kascht, lo däerf de Rescht näischt méi kasten. Déi loossen hiert Waasser wëll oflafen. Wat mir proposéieren, dat ass, dat d'Parkingen esou zougemaach ginn, entweder mat, dat muss een de Parkingen nogoen, entweder eng fest Barrière oder eng mobil Barrière, déi op enger Héicht ass, dat déi owes net méi sech dohinner kënne stellen. D'Policereglement esou upassen, wou kloer dra steet, wéi dat geregelt ass. An deen Ament muss och d'Police oder e Gemengenaarbechter, loosse mer dann hei de Pechert nennen, de Steve, dat deen och dohi geet a seet, hei esou net, hei däerft Der net stoen, dat ass net legal, an da musse se weiderfueren.